daaih saau gemh, yangh gauh jauv gaux daic loh. Maiv buatc hnyouv ziux deix video daaih mangc oc. Naaiv kouv daaih yangh jauv gaux tauv qiex hlo daic oc. Mienh muoz mangc ga'naaiv, ga'naaiv miev oc. Zuov naaiv buatc nduov nqa'haav, zuov naaiv yie buatc jiex nqa'haav. Longx naaiv. Buangh longx oc.